Hai, Assalamualaikum. Saya Suryati dari Suryati Homeopati. Selama lebih 20 tahun Suryati Homeopati telah membantu mereka yang mengalami masalah alahan yang mengakibatkan ketidakselesaan dan rasa tak senang, rasa macam gatal mata, hidung, terpaksa berpantang dengan sifut, dan kadang-kadang kita alah kepada habuk dan sebagainya lah, kadang-kadang alah kepada cuaca kan. Okey, hari ni saya nak berkongsi pengalaman saya dari sudut pengalaman saya sendiri bersama pesakit saya yang selama 20 tahun yang saya boleh nak kongsi dari sudut kita bagaimana tips kita untuk dalam masa berpantang. Okey. Dalam pantang sebenarnya kita kena banyak minum air. Okey, dan ini pengalaman saya lah. Ada juga setengah-setengahnya yang kata tak perlu minum air yang banyak apa semua kan. Jadi itu pengalaman mereka. Dari pengalaman saya dengan pesakit-pesakit saya memang cadangkan supaya minum air yang banyak. Jadi air yang banyak ni sangat penting lah. Maksudnya cukup 2 liter sehari sebab kita nak bekalkan susu. Jadi saya sangat tekankan air lah, sangat-sangat menekankan air yang bersih, sekurang-kurangnya 2 liter, sama ada air suam ke, air sudan, air mineral ke, air masak ke, tak kisahlah, yang penting air yang bersih. Minum air yang cukup. Okey, yang ni boleh membantu untuk kesihatan badan kita, untuk bagi kita sihat. InsyaAllah lah sekurang-kurangnya 2 liter air sehari. Kalau dapat lebih tu lebih baik lah, sebab kita kan menyusu masa dalam pantang. Okey, jadi selalunya kalau bila kita kurang air, pengalaman saya lah, kita akan ada sembelit, kita rasa nak ke tandas susah, nak berak susah, apa semua kan. Jadi bagi saya, kalau pengalaman saya lah kan, ada juga orang yang mengatakan kita kena jaga sayur. Tapi saya memang cadangkan supaya makan sayur. Makan sayur yang banyak, lepas tu makan buah. Tapi saya tak mencadangkan buah yang masam. Itu pengalaman saya lah. Sebab kadang-kadang bila makan buah yang masam, untuk kita sembelit, air kurang, kadang-kadang baby meragam. Sebab kita menyusukan baby kan. Jadi makan sayur. Jadi ada juga yang mengatakan okey, tak perlu makan sayur macam tu macam ni kan. Okey, ini pengalaman saya sendirilah. Pengalaman saya sendiri dalam 30 tahun lebih dulu kan, apabila saya berpantang, okey, saya tengok mak saya pantang dia lain. Okey. Mertua saya pantang dia lain. Jadi saya tengoklah, okey, saya tengok apabila mak saya kata okey, mertua saya kata tak okey. Apabila ada benda lah yang dia kata tak okey. Apabila mak mertua saya kata okey, mak saya kata pula kata tak okey. Jadi saya kata, saya kata kalau macam ni, saya kata saya ambil, saya makan apa. Kecuali bila mereka yang mengatakan mereka kata, bila saya tengok apa benda yang tak okey, dia kata tak okey, boleh saya tak ambil. Sebab kita tak boleh juga nak menafikan apa yang orang tua cakap, sebab mereka ada pengalaman mereka. Saya ada pengalaman, okey, sebab tu kadang-kadang okey, saya tengok ada pengalaman pengamal herba apa semua, okey, dia punya pengalaman macam tu. Jadi masing-masing lah. Maksudnya kalau rasa kita macam kita hidup ni, kita ada kita ada pilihan, sama ada kita nak pilih macam mana kan. Jadi macam contohnya lah kan, macam kita nak beli baju kan, kita beli baju, ada orang suka warna biru, ada orang suka warna putih, ada orang suka warna bunga-bunga. Tapi itu dalam hidup kita kan, kalau boleh apa yang kita rasa baik untuk kita boleh gunalah. Jadi kalau dalam pantang ni contohnya lah kan, kita kan minum air yang banyak, lepas tu makan sayur, makan yang berkhasiat. Janganlah pantang. Bagi saya makan macam biasa, cuma kita jaga. Kalau mak saya dulu, dia cadangkan, dia setiap masakan kita ni berbuah halia. Memang saya cakap lah, memang saya banyak halia yang banyak dalam makanan saya, apa semua halia, bawang putih, dia banyak. Jadi kalau kadang-kadang kita tak lalu makan macam tu, dia kata blend. Sehingga hari ini memang kita tahu pun bahawa halia tu adalah antioksidan. Jadi terpulang. Jadi ada juga yang makan, terutama bagi mereka yang makan herba, makan ubat-ubat jamu ni, memang dia perlukan air yang banyak sebab benda tu panas kan. Sebab pengalaman saya daripada awal pantang, saya makan ubat homeopati. Lepas tu habis ubat homeopati, saya makan ubat herba yang mak saya bekalkan. Saya ingat lagi ketika itu mak saya bekalkan
sekati dia kata sekati lebih kurang 600 gram herba lah, dia terjamu. Jadi saya makan ubat homopati dulu, makan kemudian saya makan habis tu, baru saya makan herba. Jadi memang kita nampak lah. Maksudnya kan saya tak menafikan benda-benda yang macam tu, tapi saya tengok bila makan ubat-ubat herba, makan jamu ni memang kita kena minum air banyak. Sebab dia memang panas kan, memang kita nampak memang tujuan dia pun untuk bagi panas, untuk bagi kita sihat kan. Jadi kita kena, satu lagi, kalau orang berpantang ni kita kena perlu support daripada suami, support daripada keluarga kan. Okey, kalau kata bagi saya lah, pagi-pagi memang orang yang menyusu ni dia memang perlukan makanan sebab untuk menyusu dia akan cepat lapar. Jadi pagi-pagi tu memang kita kena sediakan makanan untuk dia atau suami, ataupun macam saya dulu minggu kedua saya dah boleh masak lah. Saya masak sendiri, tapi saya tak buat kerja-kerja berat. Kerja-kerja berat tu saya tak buat lah, macam basuh apa semua tu memang tetap suami saya buat lah. Jadi kena masak, boleh masak yang ringan, dan suami saya ikan, basuh bersih, saya masak. Jadi memang masa tu mak saya tengok, perhatikan, dia kata jangan tidur aja, dia kata dia bangun, buat aktiviti. Tapi kita buat dalam lingkungan keadaan kita yang sihat lah, baby jangan tidur aja, kena bangun, kena bergerak, jangan malas, kata mak saya, kata jangan malas. Jadi benda ni kita kena buat sesuatu supaya ni. Yang penting suami kita lah kena bangun, kena sediakan, kena faham bahawa kita lapar sebab kita menyusukan. Dan malam kadang-kadang kita lapar kan. Jadi memang kena support sungguh lah dalam pantang ni kita. Dan bukan kata macam tu, dalam keluarga pun kita kena bagi bantuan lah antara suami dan isteri. Memang kena ada saling bantu-membantu lah kan. Jangan, cuma bagi saya dalam usia sekarang ni, kalau boleh saya ingat lagi masa saya bersalin kan, abang saya kata mak, dia kata boleh tak, dia kata jangan susahkan mak, kan. Sebab tu saya ingatlah benda tu kan. Saya memang tak ni, saya dalam pantang pun saya memang, mak saya memang ada, kadang-kadang ada. Dan memang saya terima kasih sangat dengan mertua saya yang memang minggu pertama saya anak sulung, memang kami anak saya adalah cucu sulung kan. Bagaimana mak mentua saya pagi-pagi bangun pukul 7 dia dah siapkan makanan untuk saya. Dia sediakan semua, kemudian dia pergi ke bendang, dia pergi ke sawah, dia balik disediakan makanan lagi. Masya Allah, saya rasakan saya memang sangat respect. Pagi-pagi tu bandingkan saya dengan herba. Memang saya sangat-sangat terima kasih, dan saya sangat-sangat respect lah. Memang saya tengok memang macam mana dia boleh siapkan, dan dia berfaham sebab dia anak ramai, dia faham bila kita dalam pantang kita lapar, kita rasa macam kita nak kita rasa macam kita perlu makan kan, kita memang rasa macam pagi-pagi memang. Jadi ini kita kena faham. Jadi para suami, saya harap sangatlah kan. Minggu kedua saya balik ke rumah saya, dan masa tu mak saya, dia tengok saya sihat, saya tengok ni, mak saya kata, dia kata jangan baring aja, kata dia. Bangun, dia bergerak, kata dia kan. Lepas tu bila suami saya siapkan pagi-pagi tu, okey, bersama saya memang dia kata dengan saya daripada awal perkahwinan, dia kata memang dia tak pandai masak. Jadi memang saya lah yang masak. Tapi dia siapkan ikan, dia siapkan apa whatever tu kan. Lepas tu mak saya memang tak halang lah. Dia kata makan buah, makan sayur. Memang dia galakkan kita makan sayur. Dia kata supaya tak sembelit. Dia kata tak jadi buasik. Jadi memang kita nampak mak saya adalah orang yang sangat kuat berpantang lah sebenarnya dalam pantang ni. Jadi saya rasa kena pertama minum air yang cukup, makan yang berhasiat. Seandainya kata, seandainya susu tak cukup, rasa macam kurang susu, walaupun kita dah minum air yang cukup 2 liter. Ini pengalaman saya lah. Ini pengalaman saya bersama ada seorang pesakit saya tu, memang dia duduk di KL dan kami di sini kan. Jadi dia tak cukup susu. Tak tahu nak macam mana. Saya kata minum air cukup, dia kata minum air dah cukup, masih tak cukup susu. Okey, saya kata cuba minum susu segar. Susu segar satu hari antara 500 hingga 1 liter sehari. Dan alhamdulillah, susu dia bertambah, dan sehingga dia boleh menyusukan anak dia sehingga 2 tahun. Kebetulan dia kata di pejabat dia ada nursery, dan dia memang boleh menyusukan dia. Jadi setiap waktu dia nak menyusukan dia setiap 2 jam, dia keluar menyusukan baby dia lah. Jadi
Kalau bagi mereka yang tak ada tambah susu tu, selain daripada petua-petua yang lain, boleh juga minum susu segar 500 hingga 1 liter sehari. Jadi saya rasa itulah maksudnya, kena makan yang sihat. Pantang tu pun kena tengoklah, maksudnya masing-masing tempat lah. Tapi saya rasa, bagi saya macam tu, air cukup, makanan sihat. Kalau dapat susu yang segar, susu segar, kalau boleh makan kurma selalu. Kalau kita lapar, kita dapatkan kurma. Kurma ni adalah makanan yang sempurna. Okey, jadi saya rasa ini saja yang saya dapat kongsikan, sebab semalam ada tanya kepada saya bagaimana kita dalam berpantang. Maksudnya saya tidak menolak mana-mana mereka yang ada pengalaman sendiri. Ini saya bercakap dari sudut pengalaman saya sendiri dan pengalaman saya dengan pesakit-pesakit saya bila bertanya. Okey, saya memang cadangkan macam itulah. Jadi pantang dari segi ni saya minta maaf. Saya tak tahu kalau kata sayur ni tak boleh, buah ni tak boleh apa semua. Cuma saya cadangkan jangan makan benda yang masam. Kalau boleh makanlah buah betik. Saya makan buah betik, saya makan buah buah pisang dalam pantang kan. Jadi ada setengah orang kata tak boleh. Yang tu saya tak tahu. Saya minta maaf, pengalaman saya makan yang tu. Sayuran memang saya ambil sayuran semualah. Apa yang saya rasa saya nak makan, saya makanlah. Macam carrot saya makan, apa semua kan. Sayur kebanyakan sayur banyak lebih kepada sayur berdaun lah. Saya berdaun hijau lah. Dan saya selalu akan masak benda itu berkuah. Ikan goreng apa semua kan. Masak ikan nak makan, tapi saya tak makan benda yang pedas. Okey. Jadi benda itu macam ikan singgang, macam tu lah makan. Cuma tak makan daging lah. Makan ayam, makan juga, tapi daging kita tak makan. Kan, mak saya tak bagilah. Maksudnya dia kata daging tak elok, kata dia kan. Jadi makan ayam, telur saya makan. Walaupun saya operate, saya ingat lagi saya operate. Jadi kita kena makan, boleh makan, insya-Allah bagi saya lah. Tapi dengan syarat semua doa yang utama. Sebagai apa pun doa, makan ubat sebab dalam pantangnya perlu. Sebab untuk bagi kecutkan rahim, bagi kita rasa selesa, terutama bagi mereka-mereka yang operation kan, orang yang melakukan pembedahan, memang kena sihat, sebab memang anda memang perlukan makanan berkhasiat untuk memulihkan segala luka-luka anda. Kan, itu pengalaman saya. Okey, jadi minta maaf atas segala kesilapan dan kelemahan saya. Jadi jika bermanfaat, boleh share kan video ni, apa-apa yang saya sampaikan ni. Dan jadi saya lebih fokus kepada mereka-mereka yang okey, kalau daripada homeopati sendiri, kita memang ada ubat dalam pantang, daripada mengandung, kita insya-Allah kita memang ada ubat daripada awal kandungan apa semua kan. Tu kita memang ada ubat-ubat yang tu untuk membantu masa mengandung apa semua kan. Jadi yang penting dalam pantang ni perlu support. Suami sangat penting support. Support. Memang keadaan kita memang sangat lemah, nampak macam kita sihat tapi sebenarnya kita lemah. Kita memang tak boleh, sebab nak pulihkan semula tu memang ambil masa. Sebab tu orang-orang tua suruh patang 40 hari juga, 40 hari apa semua dah. Tapi kalau kita sihat, jiwa kita tenang, kita dapat sokongan yang kuat, yang hebat daripada suami kita apa semua kan, dalam masa 15 hari saya rasa kita dah rasa sihat dah. Sebab saya pernah satu ketika tu saya pergi pasar dalam masa 12 hari dalam pasar, sebab kebetulan saya teman suami saya, sebab dia tak tahu nak beli apa, sebab betul keluarga saya datang. Dan saya pergi pasar, tapi orang pasar bising lah. Dia kata, kak cek, dia kata dalam pantang ni, dia kata nanti bentan, nanti apa itu, dia betul. Tapi kita berhati-hati. Memang saya rasa saya fit, saya segar, saya rasa saya sihat. Tapi saya tak lama, cuba saya cakap beli ni, saya bagi tahu dan saya jalan. Saya tengok, saya tolong pilih apa yang suami saya tak tahu apa yang keluarga saya nak makan kan. Kebetulan memang mak saya pun dia bagilah, sebab dia tengok saya sihat, saya boleh berjalan kan. Tapi saya tak pergilah kata jauh, saya pergi tempat-tempat yang perlu yang dekat. Saya berdiri kat situ dan saya berpegang lah dengan suami saya, dan saya tengok apa semua, dan orang pasal memang marah lah masa tu, saya ingat lagi kan. Tapi kalau boleh jangan macam tu. Kalau boleh duduk rumah, rehat, ni lah masa kita rehat kan, insya-Allah. Dan jaga baby elok-elok, dan jaga baby elok-elok lah, insya-Allah. Okey, jadi kalau jika bermanfaat tolong share, dan saya minta maaf atas kesilapan dan kelemahan saya. Dan jika mereka-mereka yang ada nak dibantu dari segi sudut arahan, boleh PM saya lah. Jadi okey, doa saya semoga kita sentiasa dalam redha dan rahmat Allah di dunia dan akhirat. Amin. Okey, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.